¡Ay, mi madre! ¡Pique, Teco, pique! Observen esto. Atento, ¿eh? ¿Pero qué ha pasado? Amigo, mira, ¿dónde queda la droguería única por acá? La droguería única, ¿no? Sí. Pero no está tan lejos. Ajá. ¿Sabes la ¿Pero qué ha pasado? Sigan bien. ¡Ay, mi madre! ¿Pero qué ha pasado? ¡Ay, mi madre! ¿Pero qué ha pasado?